Arngut kinom ikmat syaka yeng dor bar thau an ka Chantia Hills Autonomous District Council JHADC kilarai ban a jingkershan yukurtong ka Congress syaka election MP Lok Sabha National Parliamentary Constituency katau ba Vincent H Pala kabanlong hakakat khandai tarik yong arjar arpusau kitei ki Arngut ki kenthop yu ba Bright Star Charmang ubadei UMDC kan National People's Party NPP na Jowai North Constituency bat uba Richard Lingdo MDC Klemseng na Sutunga Nongkhli Constituency kani ke jingpen pau pai ba cho kitei ki Arngut ki MDC kalong ha ke jelang yelap election ke party ha ka arterik yong arajar apsau ha thatlasken West Gentiles district tengah kwa au kana ni nakai ke dau ma chan ma pala hawa sedang arajar kat kendi ngamen lang semua pala ba tit banyak dang do cipna ni Dep you drop the MDC, job MDC, NPP, TPJB wa ketua port government, tapi yang itu common candidate juga, orang dep job common kerja, dan joy TP, umaplah job embrom, dapat tambon, handa ipem kerja, Gajikan mana wahagani keti, mapalau jopo, jom kita mah, kau tambon, ya kini tuan ki kandidat, kun ha ketiga MP election. Tengah kau kana, kau kau kecam, yo ya kecil, apa yo cibun, kau kini kesolkan BJP, leh kau ya Kinong nikmat apa dari India UM kemudian bilang mereka tak pergi sepojil mereka pun dah kamu FPU ni lalu ke Kongres yap ke Delhi penyul ide yap lepas memang ida lain ke parti Kongres ke UM ke jingada i kirit pak Delhi malu ka Yobon ni gitu ki parti hitai tok bon ki state party Bon State Party. Kemudian National Hope Seattle do Congress ko em keleng dari India yang i. Bat ko do sentar le degi pau snem ye dari India yang i. Tebu ko i ke jingma le dengan ni ke parti yang apa. Ngaju duai belaya. Ong yo sa mho dia kama dia ni. Le dekian siliang di parti. Em ke jing cha yoram. Em ke jing cha yoroi. Mbele deman rak klang di parti dok klan ki opposition ke jing sa yorot dunapa hado ipor madam ke begaya san pausnem dang em ka ketin ke jingrai yong ka jantia mereka man kami hiwat MD ke ketuka state antang BOE kau jo ongai khasi jantia garo nem MD ke ketin jantia sai garo be khasi bani kemudian ke BJP naden pen MKM ko yaki BJP ka BJP na din pen MKM ko yaki NPP begini ki parti ko serap lang kamu di baik ida cai baru bayang i kam ki ba nong chong chnong i kam ki rit pai de to perkhani kamu nu pen ya teli yaki cai baru kamu ya rap wi lahiki ikan akan yang korkom ki imlam kesalam ka kongres si berwal yen ga diminta ka teli yen diminta ki rit pai yen diminta ka jing ya to ka jing sa to jumur te daw de yobi Hawalai Minister di senang sa i area i si senang i person to i kini gejing ya ki issues na mata kani election kaman kate kai ka put kan ki ninu chief minister dan iyo gejing canvas election apa maprem dan wa lakwa pi uyarap yu modi lakwa pi upenjab yu modi cham hakasap yang pakot po social media komod da yu bi kibru yang ikat ni menurut aku ki na BJP di mana cor ke corruption ki hanya itu penap ke BJP ngadi hang aman MP ngam MD na do aman MP MD ki mu yang MD ki business me or datang sibet isu de income tax sibet lawan de ID de someone de ID sibet ki cek ki jing pendik mandala itu doang gitu ilam join ni suka kongres suka BJP la join BJP like di kami ni teman BJP teman kam washing machine Rezeki akan rezeki ala tu kan betul re tang mesin le jangan kita site ki kini ki yang ile
Yusar the bon kijinga hini hitai ka kamu yong ka kam supari ka kam hingasi ka kam rungau ka kam cek jor ka tu kron srok pisau yong srok the MCAM the third leader congress the third election the bergen geling Yusar the cek ka BJP the pen ki katai kenang don ka bale gini ka daman ka kama kerjani ka BJP Habatin, pej bahagi Kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya Kashab plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon Kashab plus F menta kasni Lawan Rak Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.